Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 23 tarík Disembor 2024. Tóile ziyánor uore de asé añí aijja hotá hoiyúm. Tóile Mog bagir kontrolor mazé Arkanor prai zaga giyé goi. 17 thaunor mazé 14 wán thaun tarár átot giyé goi. Tóile ankorib thaimor bútore ítara Arkanor, ítara de asé Kainnanger thitment goríbolla tará declaration-ot zaibo goi. Tará announcement gorí dibo. Óito fare tará dui házar de asé 25-or oddók hoilé, tóile muúntu ar 6 mac. Tóile bolke yar age óit fare, noya bosóror modde tará de asé declaration-ot zaibo, 2025-ot endilla dahá zar. Ítarar amuara ziín asé, tará inícen nange ókkol loiyóre tará ziín niki tará lobby gorér, tará de asé, tará loiyóre negotiation gorér. Ér bútore India, China diniyan de asé ehón abbar favour-or modde aigiyé goi tará. Chinar de asé, tará Chinar maincór loiyó tará de asé, tará lobby team-e hotá solar, United League of Arakan, ULA. Tóile endilla India yó de asé dhoóñr invest gorér. India yó eben taráre de asé hoitó 4 million ottún aró bec dollar de asé taráre diyé de endilla de asé information fa za. Toi Rohingya koume dec sára ói giyé goi. Rohingya koum de asé zobin sára ói giyé goi. Tóile bolke taráre ehón dahá zadde motabek tará zettór mazé dec hísabe tará announcement goríbo, declaration goríbo. Tóile thaim íbar mazé inícen nange ókkol zodi India, China zodi taráre dec hísabe recognize goré, tóile atofaicót dec hísabe Bangladecór dháke dec, Bangladec yó de asé gorí félaibo. Kiyólla hár ekkán decóttu ekkán neighboring country dhákor decór de asé uore business interest táke, taráttu sibor illa buli, taráttu bout dhoilla mamala loi interest táke. Uggúa koum duk far, uggúa zat duk far, yían tará de asé nosaibó ek thaimot. Ekkán decór loiyóre tará bála talukot goríbolla, bála business interest-or uore tará de asé zaibo goi, endilla óit fare. Tóile ehón yar bade neighboring country hísabe Bangladecóttu ehón Bangladecór Farbotto Cottogram, ziyán Mog ókkolor de asé, tará iyediga land inor modde asé de ki, tóile yáttu 300, 350 bosór age de asé, Yekain de asé, Borong ókkole hókumot goijjé de, Arkan hoó de yían de asé, untú Cottogram foijjonto. Tóile bolke tará de asé, Hill Tract ziyán asé, Farbotto Cottogram, óito fare tará kobza raikká zait fare Indiar sára loiyóre. Kiyólla Indiattú ziín niki Chittagong óite untú Arkan foijjonto yían óile, Indiar ziín niki Seven Sister buli hoó, háttán state Indiar ziín niki tará nizor nizor dece azadi saá de endilla háttán state Indiar mazé asé. Seven Sister buli hoó. Ítara bout dhoilla taráttu de asé, eçe de asé, bagi ókkol asé. Hítarare domon goríbolla de asé Arkan raijjore Indiattú beci important. Tóile ehón hotá edde ki buli hoilé, thaim íbar mazé, lamba thaim no óite, zodi Rohingya koume añára dorhar goillé Arkan hoó de yían, Miyo Kraing hoó de yían, Miyo state hoó de yían, Bangladecóre añára de asé, furafuri de asé, añára 20 bosórolla, 10 bosórolla háibolla diyó, toi añárare de asé, ostoro do, hátiyar do, añárare de asé, añára mariyum, añára moriyum, añára Rohingyar fuain. Ó Rohingyar fuain ókkol de tará kemor mazé aijjó foijjonto de asé, bol kéla loi duñror, aijjó mastori loi duñror, aijjó iskul loi duñror, madrasa loi duñror, sanda tulibolla duñror de manúic ókkol, tuáñra nizor woton felaiyóre ar ekzonor decót aiyóre, ziín niki gorór, inore felobon goró, inore tíya goráiyóre nize wotonolla buliyóre, larailla buliyóre, toiyari sáte nize tíya zogói, yáttun ar hono last time nai. Dec giyói, dec giyói, dec giyói, time. Dec ettún giyé 2017 mazé 25 Agost zedin dase koumoré safety odde security di no fariyóre, koumoré dase no basaiyóre, koumoré dec sára gorí felaiyé de, yedin Ruáingga koumor dec hótom ói giyé goi. Ze Mondu Busidongor mazé Mokkár din dase totally nuaito. Ze Mondu Busidongor mazé dase Musolmanor bolbola ere Mokkár din dase no fosito. Moidanoré háli gorí baade dase Mogoré bolbola gorí di aijja Mogoré dase dec de felaiyé de manúic ókkol tuáñrattú basi no faribá, koume tuáñrare añára hámaká hámaká koume añára sáza diyum tuáñrare. 15 lak koumor dase gura furafuri zimmadari tuáñrattú lowa foribó, tuáñra koumoré dóngco goijjó de. Ze koume duk fai, zulum fai, yar baziye dase nizor wotonor mazé sibi dóri accíl de manúic, híinoré dec sára gorí felaiyé de manúic ókkol. Tuáñra 2017 dase 25 Agost buli hoi, 30 gáñthi maijjé buli hoiyóre dase, Bormar gormentoré anaiyóre dase, launch dó dase, dhoóñr dhoóñr roket loiyóre hámela goraiyóre, manúicor gór bari fura diyóre, manúicoré decottú nela diya baiyó de tuáñra. Tuáñra zodiyóre manúicoré Bormar mazé dase Peiduwen saib, fura Bormar mazé, all Bormar mazé lorai soler, Kecchangor mazé, Keyar mazé, Kerengor mazé, manúic baáre neler né, nela forer né, no forer. Bolke taráre, tarálla buli ore zodi ore manúicor duk faileyó, gór bari sára óileyó, taráre dase honó ekkán mazé loi zai zoma gorí ore rakí, taráre tarfal di, bañca mari engorí rakí, PDF ókkole taráre háiddo der, rilif der, taráre fon tuli aní, baáttu thiañ diyóre taráre raker. Kintu tuáñra ze honó ekkán zagar mazé guerrilla war hoó de íbar mazé, revolution hoó de íbar mazé, first priority óilde safety first. Foila cúrur mazé safety hoó de íba beci important, protection must, protection hámaká di fara foribó, protection di no faille lorai no goró. Tuáñra ze tará manúic híinoré tuáñra basai no fariyóre, manúic híinoré decottú nelaiyó de, tuáñrattú híinor zimmadari lowa foribó. Tuáñra aijja Arkan tuáñralla buli giyói de, Rohingyar átottú. Mondu Busidong hoó de yíanor mazé Rohingya koume dase táki faitto. Tuáñra iínoré dase Rohingyar átsara goráiyo. Aijja manúic ókkol tuáñra fura Rohingya koum tuáñra buzó. Moge New Year mazé, noya bosórot incállah tará dase noya decót declare goríbo. Fura duniyar interest ehón. Arkanor dase ziín niki nishar ókkol asé taráttu. Arkanor mazé añárar ze kuduruti sis ókkol asé Allaye diyé de. Añárar decór mazé, zobinor mazé añárar ze dán sóil ókkol, ze niki añárar dase kéttola ókkol, añárar ze niki mura gas gusóla ókkol, añárar dase gas ókkol, natural gas ókkol, añárar dase Arkanor dase tel ókkol, biogas ókkol, añárattu ziín niki asé, iínor dase duniyai interest der. Ehón Europe foijjonto dase Arkan loiyóre contract goríbolla tará dase sar, kiyólla sis yíanor mazé tará kimot deké. Añára dase ehóno añárattu, añára Bangladecór loiyóre añára furafuri dase, añára ekmot óiyóre añárattu dase ehón zeéne fari éne añára Arkanoré dase wapes Mogottu loibolla, Mogor loiyóre dase añára zeéne fari éne bol di fari, zan di fari, mal di fari, futi ziyán di fari, añárattu zeéne fari éne añárattu tíyaiyóre wotonoré añárattu wapes lowa foribó. Aññí clear gorír fura koumoré. Fura duniyai interest der ehón Arkanor ikká, Europe interest der, USA interest der, tará kiyólla eçe kimoti sis ókkol asé, Mogor loi tará miliyóre, tará dase decóre, tará dase eçe bála invest goríbo, tará dhoóñr dhoóñr kumpani ókkol golai diyóre dase gas tulibó, tel tulibó, tóile Arkanor dase interest der, tóile etolla añárattu ehón last time. Zodi time ibár mazé tuáñra zodi ehón Bangladece hoór eri, añára ehón hontarar loiyóre contract goittám, hontarar loiyóre añára eçe zaitam. Tóile Indiattu, Indiar asepase ekkán decóttu Indiar loiyóre taalukot gom nái. Eçé hottú age Bangladec, Hasinar ottór mazé Indiar accíl, ehón giyé goi. Tóile Pakistan Indiar ducmon, tóile Cina Indiar ducmon, tóile Maldives Indiattú suri giyé, Sri Lanka suri giyé goi. even Nepal foijjonto Indiattú giyé goi. Nepal foijjonto age Hindu rastro accíl, ehón sekular nenge banai félaiye. Tóile etolla ehón Indiattú Arkan hoódde yián beci important. Tóile etolla ítara beci interest der, ítara eçe billion dollar hóros goríbo. Tóile etolla ehón añárattú ki gora foribó hoódde yiánor mazé aiyó beggúne. Ehón keéngorí mari faribá, keéngorí Mogore sáçai faribá, keéngorí óre nize wapes abbar decóre restoration gorí faribá. Golot ham ókkol Rohingya no goríba, Bormar military loi sáth no diba, military loi sáth no diba, military loi ere hono involve no tákiba. Borma hoódde yiánor mazé zeéne fare éne añárattú de asé, añára political wing buli hoó, añára revolution buli hoó, añárattú mozbut gorí óre ehón añárattú gola goi foribó Arkanot, mara goi foribó, añárattú Arkanore wapes lowa foribó. Clear hotá? E channel ibár subscribe goijjó, ar onoráttu e video zodi bála lage de óile like ar share zorur goríba. Ar mazid onoráttu hono sual táke de óile comments wagera gorí faribá. Toi aijja eddur foijjonto, onorá ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.